kero kwa ruete asenya gitari Kisii Teaching and Referral Hospital kera nguru torobono uno munye gitari omonene gusomo bisomo ne bunye gitari ine igokwa butetu emeremo gosene contract yawe yaerete gose serikali yakobe gitogo ya ruete mamulakani nayo karua mbia mano abagusibeito diswali nalire ne iria mara ange lakini na setukuli ara ande ndirani ase engineering keranu inga inche omwaka o 2018 na yetu ya contract yoko ba umuteneri mwane w'inyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase miaka 3 igitiba ku mwaka 2021 na no mwaka 2021 na ndengamento miaka 3 ya wende chakoyero mutinyi 10 umwaka 2024 lakini kado chikura chia kwa omwaka 2022 umugaba no muyaga soa na ende karaswa ngakolega sinera matuka makega chinga kiange metinyange sitayo kaiga inchengaranga omuntu yotari muntu turakolega astiwanane ekogere njira ebirengel bia renge nebirengel twabwate asaba na inji bakisi mbiare gosona namo igongaranga egento kyo kia amaene gokora no gotige gasi iyo yokoba umunyagitari maneno bosi obunyagitari iyo igongari ke resignation inkamwere resignation letter iyo anjerete aganja tigandi saini erinda gachoro munyagitari omungao para kolega skoma eko garanjenje na maiti njire gasi nyagitari yokorekana ne egasi omusi obunyagitari egasi abende gokora ne njira tegete nkore bintu ebyo injare ntware kubona komo okay